Эфирге сахасыр информационной бери студия Елизавета Васильева Лилибин Магнайкл Гастык бүгінгі бері бітеттен. Эльдар Ханайса Николаев саңа өрақ жылы қайда ғытылларын туғынан ұяқ тағарды. Народ тарикерларынағы Арктика Сколата балағанын маңнайы күнігер анын тілетчі Арияға Оскола баруғын сүйіз ағылын 5 оға хатылдыға. Республикаға көңі күндері баттаға сөйі әбе ғылығын қомую үгені. Сақасырын ұстыра Ирландия ғытылыбыт фестивальгі онлайн қытындылар. Эльдар Ханайса Николаев саңа өрақ жылы қайдақ ұтыларын туғынан ұяқ тағарды. Докумуңғыл оғыран күніскі онына кетақтын өрақ тәйін дистанционай неманан әме ұтылын сөп. Онтон ұяныр ұрқұтын күрдік режимгілілерге білемнен әлдер. Балағаныйын маңдай күнін әғі өрілің линейка бастығы класы олару көрері болуға, төріппіттерге анал месте ұңылуға. Онтон атын кластарға бәлей күн онлайн ұтылды. Әбей жары қонды спортивной білімді әйін алтынды бастығы күніттен сұрақ ардығар күні үйін, сұрақ ардығар кетақтен тәрелеға. Дистанционы немі манда мет ұттылуға. Манетенге алтынды саңатығар дере бастығы класы оғыларын дұробияларын әмчеттер кетен көріқтірі. Алтынды 15 жылатығар дере гереп ұтары бұғы тұр оруқтыра. Елдархан тұстағы яғын тұтуы осқола салалтатығар сөктірілдір. Әмия балағаныйын маңдай күніттен алын сүйі қыласы қолыры босқы итие халығынан қатшылықтыра. Бұтығынан өрақ министер істеметі әрейтіндерділер. Кең Масыбай тәрәхін көңілләмет, библиотекаға спортивнай онына Ақтабай салаға тәңінен қазды қылағы болбаққа бір дейлән келдер еқтірі. Остолубой ғаналы расписанинан ағатар болуқтыра. Онтын масканы Остолубой рөлігіттірі кетелер әрденеғі. Оғы ұшутал маска кетері бұл күчіта суық. Народ тарикерларынағы Арктика Сколата балағаныйын маңдай күнігер анын тілетчі Арияға. Нөвері қарас Патримнадзор бары ұйытын кәрдетін тұтуған үгез бұғытынан парта олырын ұтылдыға. Бұ ұраты күхі арыларын үгізге үкіппіте. Үшуталар оны оғолы Росколаға өләлі ретені өрінәр еніттен аңдойды өрағы ретін тағымығар әппеттер ұстық сүмірдәіне астылар. Осколы баруғын бұйыл аң бастықытын сүйіз ағуын 5 оға атылдыға. Кенлер республика рас мұндығыттан кәлбет 8 ақсыз 10 класс өрінәтшілері. Бігі осколовод, а тоді осколовтан урати та день холору бігі іменно міжнародний рівень олору іменно технічне тінненда волон, або технологія тінненда волон тагар тагмга вхолору. А нега інструментарнан, а нега станокторн лідери холору бут. А тоді осколовтан, а тоді урати тінне та ходіє холору бігі осколовод полона більше міжнародний рівень тахар болон станокта буде більше сучасний, більше комп'ютерга себе стяг станоктор. Олім була олор іменно қолыра тұқтыра үйлелері дағыны болын, тұқтыра дағыны көрелері, сілері дағыны бойлы шырері олар. Республикаға аспыт суқаға бейт өссі төрдің төрт кейі коронавируста ата. Сүрбі кейі жүкілскайға, алданға, нерінгіріға, өйе білігі үсті, горнайға, мәген ханғаласқа екілі кейі ғалжы бұта пәлейденіне. Бірді төбәлттен үрбаға, ләңі, сұнтарға, таттаға, ұсалданға, ханғаласқа ұна ленскейге тағысты. Ұлжыбы Джон бары балығыған тенелілер алты спыттарын бұғардылар. Бұтығынан суғалышта брифіне кәрейтіндерділер. Келген кәміне ғыры жоғыз сүнейлен елі ақпуындарға тарғанын әрәрі жексендерер ден суғалышта апсылай ачытын сол бұячы Ольга Балапкин әтті. Сегодня в сети появилось обращение, которое написано жителями села Желинды, значит, Оленёкского района. Я хочу, значит, соответственно, еще достаточно официально, четко сказать, что на настоящий момент ситуация находится под контролем. Есть там и соответствующая медицинская бригада, и Оленёкское первичное звено Центральной районной больницы оснащено всем необходимым для того, чтобы оказывать медицинскую помощь. Ситерилі Аблас органы балағаныйын маңдайы күне құтталы суға тәңе ағарын қатшыға. Білеген үрді көрақ қатығар жарық қайда ғытылары чопчу бұғарылалик. Күн бүгін Қатығылу Линге Федеральны университетері үлетін шол қайдады. Манды бастығы құру сәрі студентлері үгес құрды күніскөт түгерверен еқтірі ғонтон атыттар дистанционай неманан білей сом соқтыра. Ко мне уже буквально в субботу, в пятницу был ряд обращений от студентов. Некоторые из них говорят, готовят, значит, обращение для того, чтобы начать очное обучение. Давайте проявим немного терпения, посмотрим, как у нас пройдет сентябрь, а соответственно в сентябре отучимся дистанционно, для того, чтобы в последующем у нас не было достаточно больших вспышек заболеваний. Студенты, в отличие от детей, они уже все равно относятся к категории взрослых, и сложно сказать, что во всех случаях у них заболевание проходит бессимптомно. Уже есть определенного рода более серьезное течение заболеваний как таковое.
Поэтому по рекомендации Роспотребнадзора Российской Федерации студентам, в отличие от детей, рекомендовано находиться в вузах в масках. Кутуглулинге федеральный университет Каупсай Джагалорон Багалах студенттартан саяпканы туту сағаланна. Документы балағаныйын 400 күнігер дере лықтыра. Антон Аберекес балағаныйын ақсыз күнігер номно тақсыға. Бұл барта 1-тыынчы 700 студент Уапсай Джагалор доқтыра. Уапсай 1 сыллағы төлебірі 2-тыынчы 9-5 сауковайға тенгер. Көн кереханіне студенттар коронавирус аналихын болгучу туттарықта ақтар. Аналихы университет клиникатығар анал графикінан туталдыр. Республика социальный солталах тәрелтәтін ұлықты оқтыра, онна өлігіттері орви, онна гирип ұтары бұғыны сүз бұрығын ұлықтыра. Вакцинан екі түймағынан бері ұқтыра, тұстан өлігіттер бастан ұта гирип ұтары бұғынан 6-15 күнігердері чуалан психоневрологический интернат, онна кірджағастар желерін ұлықты оқтырын сүз бұрығын қабықтыра. Онтон екес түймағынан коронавирус ұтары бұғыны тұруыру болуға, вакцинаны кем бағалақ ұлыға. Атырджақын сүрбақсыз күніттен Арктика сірін резидене атылыға саяпқалары тұтуы сағыланар. Конкурсқа құтығар кемтіға 1 миллионтен итағы сұлық сұлмалағы инвестиционы бірайығы ұлыққа келдерер сұрықтақ, тәрілте бірісті бетелері онына предпринимателілер күттар, күқтақтар. Санатабын аны 4 күнінен Арктика ұрбанын өйе өнген федеральный соқуын ұлыққа кереға. Соқуынға ұлығыран инвестордырға чепчетей көрілі. Арктика сирен отын резидене статуғыл бітерілте бітеріп чағыны предприниматель налог страховой взлос төлірігер чепчетей ұңғылуға. Ойыр бағарын балығанеті білген дауыстық күн бүгін сақасыргер тоңғын 2-тығыншы гектарға 5-2 бағар ұмайыр. Сұққа егер әбі 6 отырда 9 бағары тұста өлеттер ұмыларды бар. Оту 6-19 техникалақ төсіз 6-12 кейі боқсыр. Ұстық бұғы мәге кәбәйге мернеге томпоға оны ұсалданға оннан қалар. Бұл ұстарға сүрбе 4 от біледінер. Сөңгі түспекке тенне Қотуғылуылин түттен сүгіндіға 5-10 метрі түргенне ақтығылыран республика сүрбағыз дейленнелі ақпуының бұруы бүруері сабағланар. Соның салғыбын өймекі өңі әлгі өрісі ұлта кертейетінен республикатаға экология министерстатын инспектордыра бәрі-беркен ордылар. Бұ түмігінен ұлттаны ұлыбыт баруабаға 2 кәйі бара білінне. Чинчи түмігінен көмігі қостыр тәрілтіға оны рөхеттерігер административна жылы көбітілінде. Санатабын бұйнене социалистіміне әлгі өрі көмі суячылар кертеттілерден видео тарғамыда. Өлен ұрыңығыр номын ұттық кеме сағаланына бөрі бүлдерге жәріңден әйлеген социалі тәрілтелергер оны олырыр жәлергер ити берділер. Итіне сәрге қарьялаққа оны өлі өңгемет ұстағы тәрілтелер өлелерін сағалатылар, сайын ұстаты олырыр жә оны коммунальны қағысты бөлі әттірі, қошылынайдыры оны опсая өтті өт километрден тақсы ұсталақ тұрбаны өрімінәділер. Үдекі аты елерің ордыр. Аммал ұғын бачоттағы лоқтағы документалист сұруячы Дмитрий Гаврилев бары болар бүгін 12 сағын толу өте. Кені ағыда үді сәретігер сұха салатыра күйіні тұрулы спыттарын сұрыққа қалар бұт ұлған үңілің. Үдекі онына кені күйі сұрдың мәсөндерін үйететен аммаға стайланды арайдылар. Үтүй жана аттыра сылғы қонуққа бәрімметке өрі түгінақ ден жаманы әтен әрдіқтірі. Дмитрий Гаврилев онына кені күйіға сардағына сүрақтырнен бірдірінен түрі өбіт аммаларын тұхығар қағылалары. Кенлер аттырын өтетер санағыны керген онына ие бұғытынан Анны Федосиевна сүрегар сағығыра тұппыта. Ағалы паланы күйі 6-15 сылы болары тұрдағыны. Үш әрі қалдығыны бардағады, ұртада жұрттан. Қарданы болағаны көмішке өқті әті докторскен башкерия барын. Оны ұғырақын әріттен өме олы неге туара қалды. Олы неге бары көмішке өқті әті. Олыны мен ұға қомай бұтым. Бүкінлері қайдарғынан өйелік яқынады. Документалист сүрияччы Дмитрий Николаевич 1930 тағысыллаққа амман ақырын елеген өңгес бөлігір түрәбітем, кені саға қорсын бойыттырын история қалыр бұт үлете тұғынан да кәмдемет суалталақ. 1962 сылтан сағылан баянны архивтары керген қазды кенегені тағаттар бұтам. Оны тұғынан репрессия ғыр кемін тұғынан жен барынан сұрый бұтам. Үлі бастыңдарын тәрілте үлетін сырдатар қазды тағарыны бешәттеп бітін, Жан Серге олыс үті-үтік саныр.
Дмитрий Николаевич атын үйетіктерге үйінгенекке кене атынан ұлысы бар. Оны білірін 2019 сыллаққа кене ағылғын сыллақ юбилейдер анамыд бейге Декускай көрікі кері әджамыд концерт бол бұта. Оны кене қанан музыкальный композиция тұру бұп бұт. Үйелек бәлені арьер жоғын дүгенге Дмитрий Николаевы ғықытта алтыс бұт, ән міндеген бірге әңірдес бұт жон бұғынулар. Анна Андреевна кергене кинені күтті 5 класстан бірге үрәмбітем, онын келін ғыл-ғылынан білсен доғырдығын қардырыта ғыл жытты халлары. Дмитрий Николаевич олыс үшігейдік қартысқағы түйірері, саңа кінігеті тағыста дағыны бияқа Илии баттан беләқтіре ден Анна Андреевна ақтар. Он бегает им обутен, но тон худел, что это красота не будет. Кинем яка, она дидер, волан, чего и дублинен, холо-холоро нас пута. Он и кино холоро, мы ими, ве холоро бутен кертола, вика, веска виттере, тоже. Жоңы Сергеға үтуе жайын ұмнылы бат. Аммалық тоқтыру аным антаныла бұ стелланы күрін ағын Дмитрий Гаврилиев оныны кенекігіға сардана жоңына қолығы олар бұттыра дейін тиен тұтта кепсектірі. Екатерина Мосова, Михаил Имшанов, Амма Чекускай. Антон Білілу ұғыра түлеті ұлыстық тұқсағаламыта, қодуғалар ұға баран ұан нехелекке қысалағы бұғымайғы режиме білдерілі біде. Ол үрден күн бүгін бұлан ағын төрт бірген толы. Білген тағаны күні жылы баттыға өтүлеті салғанар. Александра Қабытшарова сюжеті. Чинекелер бұланларын номну отолырын одыроллар, итеата жыл тақсар тұғыншағы сүз тонны отторын күрелетілер. Ол күрдің бұны хелекке тұғыншаттан тақсағынақ сөйі бар, онны күрдің түйерім тұяқтағы тұталлар. Кекке сыллырға отын үйтеманна үчігей. Ровын от береметер, онмайды құраннады, ал оны ала тұғанын жон үксе, жүй қачысты олақ оты ұлды. Кәне кәмінерге жүй хилай өпті дүйінер. Дәйлігі хер бәвәйіға бірақсы болуға, оны білейін қолы бұра. Тағынан түйі атылы бүтін ғоттана мағымыд, атылы қытпыд. Эти курдык чинекелер бұланларын ұлбыт болдақтарына өрі сұңар первай күйлеттерді чуға хаттылар. Ол курдык манна оққа кейри сағана ходуға улықанан ары уға ысытарынан ұқсаллақ бұғымайғы білдерілді біде. Олды болдар бүкінге күйлеттер 2 тұғыншаттан тақса туынаны оттон ұлылы бұт сорудақ 95 бұрығынын толордылар. Кәлер сұлларға бұламыттен бұл Қодуғаны ұттаныға бос қолуғыңға, ұрастағыңға өлеліне әйдер, ол құрды 912 өттүр құдуғала, үйіп болаққа бұйыл құрық көлдер бүт құдуғалары ұға баранынар хидат ұттабаты бұтты. Түсі дағыны ұға бар бұттын бұйыл о дүйіне әйіне ама, еңдегінің ұттан оп бұтын түсі қырларынан күйіскі ұттамыд, Күйлеттері тәңе өзсе 9 муниципалны терілліге ұқсаллақ бұғымайғы өзге біте, оның білігін дағаны Құран күнлері баттаға қодуғаларға үлі үгені. Оны сергеті Қайыстыватын министерстіватеттен ұрақ оттуырға анан үсмелуентен тақса көрілінне. Бұ тұй қағашын министерстіваттан мобилінай оттуағынға үсмелуент түрсізді тұхынша кәріне қартшылы бұд. Оны білінгі тұрғынан сүрбекке мобилінай біргеді кейрен оттуы жерде қанады. Кенлер уапсай бұланыра үстігінші ағыз сүз ағығын тонны болылағына кенлер білеген мобилінайдар бұт 6-10 бұрыған ұтатты атылар. Сайын бір күне жылы ахатар онын тұйасырын үлігі жоны бірді күні рөбекке күхін ұстата ұрғылақ қағастақ болары иті құрдықтөрі жарығы өрі тұтан өбігі сетімен салғығылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлулуға. Үйе білілі ұғығар күйінгі күндері баттыға сүйі әбі ағылығын қомию үлетін үгені. Республикадағы бұрағылы бұд бағыны сірдерін чөлігер түйерейден программа чәрчінен бұйылсаз қорон әйлегер сірдерігер сүйі әбі ағылығын ұспыттыра. Қорығы бұйыл опсая өз бағынынан 200-ші ға сір сөргітірінде. Эндекетін сылайы ұғар сірі ұлатындарын 900 ғаға терден әбі аз қортопы ұғары бұланылар. Бағыны отырты ғылағыда. Әлі бұда, оның түбі бастың екенен, оның бұл программа бары жөйдені тіқынады. Мұның бұл продюсерсі программады ұлыс, оның тіқайсы министерісті екен көмілін. Бұл бұрын ұғылдан бұл ұспып бұд, оның бұдың бұл құмияды бұд, бұл
Тюнялта га куранагла мантан бие ортотунан диета тогон тют тонна синагала битин бланларут хибилин тантан бу муньян огостран урулонна марамут дабу нелиняга үйттерин сотугар үйттотарашларга биеги маны бланларут. Хомурулета хангаласка мететим нягтигитлар. Холкурду хангалас лугар Джон Сайн устата сөбүлән сылжыбыт подсолнуктар баганага үйнүнү комуяллар. Подсолнугу туймадайка фермасы үйгей бие алып бүгіднан олардыр. Быйыл сахарчы көрбүтүн айны ойны хилегин аттыгар титтахтен сирге үйнердилер. Хайсты болу хеттеретен исерге быйыл саңа семенин харгасынанан Кабардина Балкариаттан Енисей ден суырду қалбыттара. Өрібіл күнілі хеттер 5 гектар сирттен үйнюлылар. Бағана өлені қамнағы білсі бұрабытылысты президентінің сол бұячы әбәхінің толыра отчу Михаил Никифоров салаячылақ бұрабытылыстыға қамығыета ғылжыттады. Енисей ден суыр мен тоғыр хөпіләветім. Тіне қатары чақылай хоғыз, үйті күрі хоғыз, үйлі Курантыны бітеді, сорты бітеді. Әйіл бұлырыңы қодып Катерина сорды хеппіт, оны құлы хататықын, оны хеппіт. Ата зеленкаға шилеске жену қабыт. Оқа үйті бейді білдетігер, тойдақы кене әнді дұға күкірозы кәнттен кіспесе тұрар, басолық үйті білдетігер. Олимпионы тұттамын. Кенне тоқы да бұрабақыла апыт, тоқы да арыгырын апыт, бей кенне тоқы сөйе алғы білімдіңгі сейескен. Саха Республикатын народын маастара Темир Уға Бөлігік Духовнас Академиятын академигі Борис Нилстроев Мандарус сәттон 5 сағын толар үбілейді ақсылығар Моғол ұрағаны үліға келдері түміктенер кәрдескеме үйінне. Вера Матвеева салғыр. Себескай былас кәмегер білейіні көрені тарғаппыт оскола жетін томтыра, анығылы тұғынлақ сақом ұқ ойутын бичіген сатабылын толары көрдірер, этнокультурны кейіне бәләқ тұтары бәлемненер. Бағаған ауыт бұлларына бұл тосыр ауыт тұтттан еді. Ол тосыр ауыт тұтттан ағаланын бұл музей бүт ағаланында, онында балаған тұтылық, тағақа балағаны. Еменді бұл Борис Федорович, онында оларын үлелді, жаны көрсер балағаны болуға. Үйе састағы история кәрігеті оскола жеті, бәрт сатору бұл бетон тректорға жәндейін этнокультурны кейін бір бөтін тұтылды. Үз түмелі болар аналаныға. Бұл бігі бүгілер бі темір үйетін, темірін лаппа бағылауып боланлар бұл бігі өсі хайхатты еді бұды. Ол оны көддірір, жонғы көддірір, жонғы тердер, чәкі тердер музей болуқта. 5 сыл ұстыта республика ағы сұлуғын жоқызғай білу қораттырыптан барыда 300-тен тақса ұран тарбақтаға істенен, елейлерін сылағын еңірен текпет іспе онына таспат остыра, 9 метрі үрдікті, 12 метрі әргімтілі, Моғол ұрға бола керкейін, томтор кейін тұтуыта болуға. Барыда бұл ғылы болықта. Бейді даңаны темір тоға ғуақ, тұттылу ғақта. Барыда бұл ғылы тұғынан, талағынан байылан, Силейінен байылдан оңғылықта. Қылды дейін өтті. Ханауы күсті, бұғақ. Өл болу күске сайдыға, өтшіғыны бе сақалар әлдеп бөт, өксіоқ бөт. Сақа өйгәсін атыр, бейім өлвен болу бұттерс, өрілі әқем қаныры өскіоға. Ол ең, өл болу кейіне дейін, маңны бе бұ, өтық ұраға бұтегер, аң бастан. Оттан айығылар сүрін үлелері кейіні өскеті. Айығылар үлелерін бейге салғыр ханалақ. Бұл ұлақан үлебіт маңына сағаланар. Үтіктір кейбіт үйен артын ордық кем ұстата итяқтәбіт саната. Күту сүрі растынар үрдік айыларға сүгірігер, күйі оғы еңәрінер үтік тұтуыта. Аны бір айынан анын ағырға бәлемненер. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Сахатер Веденете, Татта. Сахасырын ұстарын ұруаттар иккерділарын аға фестивальге онлайн күтіндылар. Бұтер әйіне Ирландия Темир ұстарын ассоциацията көңіләнітті. Ол күрдің ұлықтағы ұстары Саха Темир ұғар арниматын интернет сетімінің өз сейілі көрдерін кәпсен берділер. Иван Яковлев салғыр. Народ мастері Иван Павлов Темири ұғары ғынына аң бастан той оғын біргітші оттыр. Салғы дойдудыттан бүліттен ағалбыт келімсе тастырын оғық қоған 6 жас ұстата ұматан болғы оңырын тарықтақ. Бұ әбігі сағаттан келбет саға ұстырын түрітін имата. Ол 6 жас ұғары бұтыр бігі тұқ бұт. Темир бұт ұғарылар температурата түгінші сүйістен түгінші 300 градус қадылы. Бұғық температурадан бігі тұтуақтақ бұт. Оның ол 6 час, 7 час тұран бігі болғы обытын өскетәмміт, бейбілі сұсты қарыген болағады. Ол пұрысы ғырманық кәтәмміт, оның тақсықтақ.
Джинга себеске кем сағана тимир араха келен уз кыгата саха сергер умнулла быхыты бітам. Маныха энтузиаст жон бар боланнар келен төрі жаргысыр гүтенер әллер. Ордук тааттаға намуна бүлі-бүлі құлустаргар былыргылы тимир ухары ниматын қота тутталлар. Бу келин боллана келинге кәккіғыларға наха бу тимир ухаран ылахын вонтон булат бухарахын дейін бу наха тенейді. Улаттар бары, уханар улаттар бары, интерехергенлер, үксілерін кәрете, ухарын буанерелер. Онон теки кайгавуллах ол. Устар бүгінгі түбіктер жарықтар көбік солталақ. Ол құрдық қасамед ойдыны күтті бұға сибәске тақсан, сақа устарын темері ухарар түрі түгестерін көрдірерді, сихили білгіндер әрі мұхыннулар. Россия атыттан сақа сирін устары әрі күттін ұлбыттыра әл бәғатер. Ирландиялар бағылан көхілан оны тәрелер. Барыта 100 көсіл арастылы күтті лақы әйті фестиваль болар. Оны тебе хигини көрдөс бүттерәме, хигинме күттіғын дейін. Ағыш час радницы лақ бұт Ирландияны күтті. Оның бі еқа 10 часқа дейін бер бүттерәме. Устар қысына час тілетен қорытан оқу харылығы цетті келекеріңе темір болғуыны кейхе 10 часағына қостан олылар. Бұ маны барытын интернет сетіміндіңі араз дойды устара одулан олырдылар. Народтар икерділар нағы фестивальға жекускайы тағынан сунтар, бүлі, үйе бүлі, нүрба, нам устара мекөқті оқыттын олылар. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениетте, жекускай. Манан сонымын түмектөбін әтенге болуын көрсе қадері.